erstmal hallo. Und ja, ich weiß, dass, je sais très bien que l'ambiance au stade Vélodrome est bouillant et j'ai beaucoup d'expérience. À Benfica et à Olympiakos, c'était la même chose. J'ai hâte donc de me retrouver sur le terrain pour la première fois pour vivre ça et je suis sûre que je peux tenir la pression. Das erleben will. Sehr, sehr glücklich und wie sich auch der Club und die Verantwortlichen und der Trainer sich bemüht haben. Il est très content et il est ravi et très content de la façon comment l'entraîneur et le club s'est occupé de lui. Und wie gesagt, ich kann nicht abwarten, das erste Spiel für Marseille zu machen und il est impatient de jouer le premier match pour Marseille. Und wo wir in die Gespräche kamen vor längeren Zeit, da wusste ich direkt, dass ich hier hinkommen will und hier spielen will. Les négociations ont commencé il y a un certain temps et depuis plusieurs semaines, j'ai hâte d'être ici, de pouvoir jouer au sein de l'équipe. Ich mache meine Therapie erstmal und das ist eine kleine Muskelverletzung, ist nichts Großes. Und ich werde so schnell wie möglich versuchen, fit zu werden, um spielen zu können. Alors, c'est pas grand-chose, une petite blessure musculaire. Il va suivre sa thérapie pour récupérer au plus rapidement possible et pouvoir jouer et d'être au top. Ja, erstmal, dass die einzige Mannschaft ist, die die Champions League gewonnen hat, also französische. Je sais que c'est la seule équipe française qui a gagné la Champions League. Und wie gesagt, dass das ein traditioneller Club ist und eine der größten Mannschaften hier in Frankreich und auch in Europa, eine super Adresse ist und deswegen ist es einfach ein Top-Club. Et que c'est un club traditionnel, un top club et que c'est une bonne adresse partout en Europe. Ja, persönlich kenne ich die jetzt nicht, aber personnellement, je les connais pas. Payet, den Torwart, ich kann die Namen nicht richtig aussprechen, muss ich noch lernen. Bien sûr, il connaît le gardien, il connaît Payet. Il a du mal à prononcer les noms des joueurs, mais ça va venir. Abdenour, Evra, Rami, I cannot say now every name. Mein Verhältnis war sehr gut mit Mitchell in Olympiakos und wir haben immer noch Kontakt, aber über Marseille hatten wir nicht gesprochen, also kamen wir nicht dazu. Mon contact était très très bien avec Mitchell, on s'est toujours très bien entendu, on est toujours beaucoup en contact, par contre on n'a pas échangé sur les négociations. Die Entscheidung habe ich allein getroffen, also mit der Verantwortlichen hier, wie gesagt, da brauchte ich keine zweite Meinung, da wusste ich will dahin und fertig. J'ai pris ma décision toute seule, je n'avais pas besoin de deuxième opinion pour savoir que j'ai envie de jouer ici. Ja, das war wegen eine kleine Verletzung, aber keine gute Therapie und das hat sich ein bisschen gezogen. J'ai été blessée et la thérapie de la blessure n'a pas été prise en compte comme ça aurait dû l'être et donc ça a pris beaucoup de temps. Ja, und ich hatte also die Chance habe ich da nie und dann wollte ich auch wieder zurück nach Olympiakos und das war eine kurze Zeit, war ein schönes Erlebnis. Donc il n'a pas eu une vraie chance et il avait envie après de retourner à Olympiakos. Ja, ich kenne jemanden, ja, das stimmt, ich bin jetzt neu gekommen, aber egal wo ich war, habe ich mich sofort schnell eingefügt und wie gesagt, am besten mit Toren. Das ist die beste Antwort. Il vient d'arriver. En effet, je ne connais pas beaucoup l'équipe, mais la meilleure possibilité pour bien m'intégrer, c'est de faire des buts.